Jusqu'à présent, nous avons dit non à bien des choses. Non par pitié et non par amour. Non par haine et non par passion. Et maintenant, pour une fois, nous disons oui. Oui au paysage et au pays qu'est l'Allemagne. Au pays où nous sommes nés et dont nous parlons la langue. Que l'État décampe quand nous aimons notre pays. Pourquoi justement celui-ci? Pourquoi pas l'un des autres pays? Il y en a de si beaux. Oui, mais notre cœur n'y parle pas. Et s'il y parle, c'est dans une autre langue. Nous disons « vous » au sol. Nous l'admirons. Nous l'apprécions. Mais ce n'est pas ça. Il n'y a aucune raison pour tomber à genoux devant le moindre arpent d'Allemagne et pour mentir en s'écriant « comme c'est beau !» Mais il y a quelque chose que toutes les régions ont en commun, et pour chacun de nous, c'est différent. L'un donne son cœur aux montagnes, là où les champs et les prés surplombent les petites routes, au bord des lacs de montagne, là où monte la senteur de l'eau, du bois et des rochers. Et là où l'on peut être solitaire, celui dont le pays est là en s'en battre le cœur. Tout cela a été si falsifié dans les mauvais livres, dans des vers encore plus sots et dans les films, qu'on a presque honte à dire qu'on aime son pays. Mais celui qui sait ce que la musique des montagnes, celui qui n'entend résonner, celui qui sent le rythme d'un paysage, non. Celui qui sent qu'il est chez lui et rien d'autre, que c'est son pays, sa montagne, son lac, même s'il ne possède pas un pouce de terrain. Il y a un sentiment au-delà de toute politique, et c'est ce sentiment qui nous fait aimer ce pays. Nous l'aimons parce que l'air y passe d'une certaine manière à travers les ruelles, et pas autrement, à cause des effets de lumière auxquels nous sommes habitués, pour mille raisons. Qu'on ne peut énumérer, dont nous ne sommes même pas conscients, et qui pourtant sont inscrites profondément dans notre sang. Nous l'aimons malgré les terribles bourdes d'une architecture prétentieuse et anachronique qui nous contraignent à faire un grand détour. Nous essayons d'ignorer de telles monstruosités. Nous aimons ce pays, même si dans les bois et dans les lieux publics se dresse maintes fois comme une menace une pièce montée représentant un de nos nombreux roitelets. Qu'importe la menace, pensons-nous. Et nous poursuivons notre errance sur les chemins de la lande, qui est belle, malgré tout. Parfois, cette beauté est aristocratique, et non moins allemande. Je n'oublie pas qu'autour de ce château, 100 paysans ont vécu dans la misère afin que tout ceci soit bâti. Mais c'est tout de même... tout de même beau. Ceci ne doit pas être un album qu'on pose sur la table où sont exposés les cadeaux d'anniversaire. Il y en a tant. Et ils sont toujours incomplets. Il y a toujours un petit bout d'Allemagne, un coin, un paysage que le photographe n'a pas saisi. En outre, chacun possède son Allemagne à lui. La mienne est au nord. Elle commence au centre, là où l'air est si clair au-dessus des toits. Et plus on va vers le nord, plus le cœur bat vite, jusqu'à ce qu'on flaire la mer. La mer. Des kilomètres avant, chaque poteau, chaque toit de chaume a soudain un tout autre sens. « Nous sommes ici, » disent-ils, « parce que juste derrière nous, il y a la mer. C'est pour la mer que nous sommes là. » Le buisson est là, exposé à tout vent. Le sable fin grince entre tes dents. La mer. Inoubliables les impressions d'enfance. Ineffaçables chacune des heures que tu as passées là. Et chaque année, la joie renouvelée et le bonjour. Et la Méditerranée serait-elle plus bleue encore? La mer allemande. Et la forêt de hêtres. Et la mousse si douce quand on marche dessus qu'on n'entend pas même les pas. Et le petit étang au milieu de la forêt où dansent les moustiques. On peut toucher les arbres. Et quand le vent siffle au travers,
on comprend sa langue. C'est par dérision que ce livre a été intitulé « L'Allemagne ». L'Allemagne par-dessus tout, ce vers insensé d'un poème bravache. Non, l'Allemagne ne s'élève pas au-dessus de tout et n'est pas au-dessus de tout, jamais. Mais il doit être avec tous notre pays. C'est ici que vient l'aveu sur lequel doit déboucher ce livre. Oui, nous aimons ce pays. Et maintenant, je voudrais vous dire quelque chose. Ce n'est pas vrai que ceux qui s'intitulent nationaux et qui ne sont que bourgeois militaristes sont les détenteurs exclusifs de ce pays. Ni les représentants du gouvernement en habit, ni les vieux professeurs de lycée, ni ces messieurs-dames du casque d'acier ne sont l'Allemagne à eux seuls. Nous existons aussi. Ils ouvrent grande leur bouche et s'écrient « Au nom de l'Allemagne !» Ils s'écrient « Nous aimons ce pays et nous sommes les seuls à l'aimer !» Ce n'est pas vrai. En matière de patriotisme, nous nous laissons coiffer par n'importe qui. Notre sensibilité est internationale. En matière d'amour du pays, par personne. Pas même par ceux dont le nom est inscrit au cadastre. Le pays est à nous. Et pour odieux que me soient ceux qui, en nationalistes à l'envers, ne trouvent absolument plus rien de bon dans ce pays. Pas un poil, pas un bois, pas un ciel, pas une vague. Nous nous gardons tout aussi vigoureusement de tomber dans le panneau du patriotique. Nous nous fichons des drapeaux, mais nous aimons ce pays. Et tout comme les unions nationalistes qui s'en vont claironner sur les grands chemins, nous avons le même droit, exactement le même droit, nous qui sommes nés ici, qui parlons et écrivons mieux l'allemand que la plupart des ânes nationalistes, nous avons le même droit de nous approprier les fleuves et les bois, les plages et les maisons, les clairières et les prés. C'est notre pays. Nous avons le droit de haïr l'Allemagne, parce que nous l'aimons. Il faut tenir compte de nous quand on parle de l'Allemagne. De nous, les communistes, les jeunes socialistes, les pacifistes, les amants de la liberté sans distinction de grade. On n'a pas le droit de nous oublier quand on pense à l'Allemagne. Ce serait trop simple de faire comme si l'Allemagne n'était composée que d'unions nationalistes. L'Allemagne est un pays divisé. Une partie de ce pays, c'est nous. Et dans tous les antagonismes, il y a inébranlable, sans drapeau, sans orgue de barbarie, sans sentimentalisme et sans épée nue, l'amour tranquille de notre pays.